Renault 2.0T. Jest to benzyna od Renault. Trafić ją idzie we sportowych wersjach francuskiego producenta i trzeba powiedzieć, że jest to dobry silnik. Jak się będziemy z nim dobrze obchodzić i wymieniać olej co 15 tysięcy, to nie będzie z nim żadnych problemów. Poli dość dużo i to je wada, ale zaś mistrze tuningu będą z niego zadowoleni, bo idzie z niego naprawdę sporo wyciągnąć. Trzeba ty powiedzieć, że jak na silnik ze turbiną jest bardzo wytrzymały. Honda K20. W 2001 roku Honda pokazała 2-litrowy silnik K20. Nawet jak się teraz na niego wejrzy, to idzie powiedzieć, że jest to fest zaawansowaną technicznie konstrukcją. Do tego się nie psuje i prosto ją naprawić. Jest to dynamiczny motor i na pewno fany jazdy na wysokich obrotach się nie zawiedzą. We cięższych autach problemem jest to, że silnik zre jak koń, bo na 100 km umie wziąć i 14 litrów benzyny. Nie ma sam co marzyć o gazie, bo wartko storbicie gniazda od zaworów. Niesławną historią jest ta, że w niektórych egzemplarzach wycierały się wałki rozrządu. Ford 1.0 EcoBoost. Dochodzimy do silnika, co był pionierem, jak to go dają, downsizingu. Chodzi o to, żeby z jak najmniejszej pojemności wycisnąć jak najwięcej mocy. Sam wyciśli 125 koni. W pieruny. 3 cylindry, zmienne fazy rozrządu i w ogóle świadomość, że jest tak wyżyłowany, nie napawa optymizmem. Są jednak sygnały, że nie ma tak źle z niezawodnością. Jest na rynku dopiero pora lot i ciężko powiedzieć, co się z nim stanie po 300 tysiącach kilometrów, ale zbiorą same pozytywy. Łazi bardzo fajnie i fest czuć w nim ta moc. Dość dużo poli, bo Ford obiecuje 5 litrów, a Richtig weźmie 8. Silnik został uznany za motor roku 2013 i 2014, ale ciężko na dzień dzisiejszy powiedzieć, jak będzie wyglądał na przestrzeni lotu. Toyota 1.6 Valvematic. Solidno wolnossąco benzyna od Japończyków, ze srogą, bo jest 20-letnią historią. Mamy sam zmienny czas otwarcia i wzniosu zaworów. Mogłowica 16-zaworowo i łańcuch rozrządu mocny jak łańcuch z pantra na grubie. Jest dość zwiertny, fajnie cicho łazi, a i względnie mało poli. Jest też prawie bezawaryjny i wytrzymały, bez co na pewno warto auto z takim silnikiem kupić. PSA 2.0 HDI. Trzeba powiedzieć, że ten silnik, jak i w ogóle gama HDI się Francuzom udała. Najpierw miał 109 koni, a potem 90. Pierwiej miał system Common Rail ze wstryskiwaczami Boscha, które można było zregenerować za małe pieniądze. Potem wrazili sam takie z Siemensa i jak szczelał je pierun, to trzeba było wymienić całki wtryskiwacz na nowy. Była sam też bolączka diesli, czyli filtr cząstek stałych. Niestety czyni to ten silnik nieodpowiednim do danego babie jeździć po chleb, bląkul, tomata i gemuzy, bo na mieście wartko się zatko i 3000 nie wasze. W sumie jednak jest to żywotny motor, naprawdę fajnie łazi, ma trwałe wtryskiwacze i turbina i najważniejsze poli tyle co nic. Chodzą słuchy, że niektóre z tych silników zamiast polić paliwo to nawet nie produkują. Fiat 1.2 Fire. Fiat też zrobił coś dobrego. Silnik 1.2 Fire jest na rynku od 1983 roku. Szmat czasu. Może rozumieć, że ta wersja co jest teraz ma mało wspólnego ze tym co było kiedyś, ale trzeba powiedzieć, że to dobry motor. Jak na Włochy to jest richtig solidny. Idzie nim przejechać nawet 400 tysięcy kilometrów bez problemu. Trzeba jednak pamiętać, żeby sprawdzać olej, bo lubi go brać. Gadają, że warto też wyciepnąć olej fiatowski i wloć inny, bo ponoć ten ze Fiata nie dało rady. Trzeba też wejrzeć na pasek rozrządu, bo owela normalna eksploatacja to jest pora stówek. O tyle jak nam pasek szczeli, to trzeba się nastawić na to, że nam bajtnik schudnie. No i trzeba jeszcze powiedzieć, że poli tyle co nic, bo co to jest 6 albo 8 litrów. Volkswagen 1.6 MPI. Stary już motor ze Niemiec, dali mu się fest dobrze, jak chodzi o auta z drugiej ręki. Znajdziemy go we VWI, Skodzie, Seacie, a i w niektórych modelach Audi. Jego prosta budowa bez niemożliwej ilości elektronicznych pierś, co mogą się psuć, sprawią, że naprawi go każdy mechanik, a legenda głosi, że tajle do niego idzie kupić i na targu. Pięknie współgrozę gazem, co jest jego wielką zaletą. Wada mu tako, że ma srogi chip z nabyna i w cięższym aucie lekko zezre z 10 litrów. Toyota 1.4D4D. Najmniejszy diesel od Toyoty. Na rynku od 2001 roku. Mamy wersję 75 i 90 koni.
4 cylindry w prostym wbudowie silniku ze wstryskiem Common Rail jest prawie nie do zajechania. Wciepniono sam turbina zwiększa dynamikę auta, a taki niuans jak brak koła dwumasowego dodawał mu jeszcze więcej atrakcyjności. Komu się w jego aucie dwuma zło zleciał, wie o czym godą. Jest jeden amarancik dawał temu silnikowi przewagę nad innymi. Jest sam bezobsługowy mechanizm rozrządu na łańcuchu. Niestety Japończyki oziemlon nazad wsadzili sam filtr cząstek stałych. Chcieli się jednak popisać i domontowali 5. wtrysk, który w odpowiednim momencie puści dawka paliwa kero do polifapa. Niestety, jak się to kiedyś rozleci, trzeba to naprawić, co kosztuje dużo pieniędzy. Generalnie jednak konstrukcja jest bardzo tanio w utrzymaniu, wytrzymało, a poli tyle co nic. Volvo 2.4. Jest taka opinia, że jak kupisz Volvo, to będzie sklepał bieda, bo ta ile wyciągną z ciebie ostatnie złotki. Idzie ty mu zaradzić, bo ten silnik jest nie do zajechania. 5-cylindrowy, rzędowy, wolno ssący, benzynowy, niemożliwie trwały silnik to konstrukcja, co pamiętam wcześne lata 90. I nawet wersje z turbiną były zadziwiająco wytrzymałe. Przy dobrej eksploatacji umie bez problemu zrobić nawet 600 000 km. Konstrukcja 20-zaworowej głowicy sprawia, że z gazem nie będzie sam absolutnie żadnych problemów. Jest przy tym dynamiczny i elastyczny. Myślę, że te podium do niego jest uzasadnione. Volkswagen 1.9 TDI. Ulubieniec wszystkich szwagrów, których pytaliście jakie auto kupić, handlerzy, komisiorzy, taryfiorzy, mechaników i kogo się tam ino pomyślicie. Silnik, do którego tajle idzie dostać we sklepie z jabłonkami, a każdy mechanik z nogo lepiej niż swoja baba. Ponoć idzie go naprawić jednym klucem nasadowym i 3 szraubencyjerami. Zresztą nie trzeba go naprawiać, bo psuje się tyle co wcale. Ponad 500 000 kilometrów wcale go nie szteruje. Układ wtryskowy, który jest zrobiony tak, że jakość paliwa w ogóle nie ma sam znaczenia sprawią, że nie trzeba zbytnio się martwić na jaki tak szteli do niego naloć. Nie ma sam dwumasu, a i turbina nie przysparza problemów. Problem jej no taki, że silnik jest na rynku od 1991 roku i na rynku jest już kupa silników zajechanych. To, że wytrzymuje tyle wiele wytrzymuje, nie znaczy, że jest wieczny i we starych, wyjeżdżonych egzemplarzach może wam szczelić turbina albo pompa wtryskową. Ale to nie problem, bo tak jak było wcześniej gadane, naprawa jest tanio i prosto nawet przy tak wydawałoby się skomplikowanych i kosztownych awariach.